Хурамхаанай хизаар ороноо шэнжэлэлгын музей байгша ондо 50 жэлэйнгээ ойн баяр тэмдэглэбэ. Энэ хугасаа соо олон һонирхолтой бүтээлнүүд, үзэсхэлэндэ, музейдэ дэлгэхэ зүйлнүүд, дансанууд суглуулагдажа, музейн жаса яһала баян болонхой. Музейн экспонадууд бүхы аймагай хэдэн жэлэй түүхэ тодоор гэршэлнэ гээшэ. Аймагайнгаа түүхэтэй үшөө дэлгэрэнгыгээр танилсаха, шэнэ юумэ мэдэхэ, ухаан бодолоо хүдэлгэхэ зорилготойгоор музейн ажалшад «Хурамхаанай тобшо мэдээн» гэһэн шэрэлгын наада зохёобо. Мүнөө жэл мартын 17-до 50 жэлтэй болоһон. Тиигээд энэ ехэ наадануудаа ойн баяртань зорюулжа, энэ игра, энэ коллективнэ ажал ехэ ябаад байна. Энэ удхань гэхэдэ краеведческая игра, энэ осоон Хурамхаанай аймаг хэды ондо бии болоһон хойшо юу хэгдээб, бүхы аймаг тухай. Тиигээд энэ манай энэ музейдэ хубитаяа оруулһан зон олон байна. 1975 онһоо хойшо. Тиигээд тэрэнээ хойшо сабираагдаһан юумэмнай ехэ олон. Энэ һүүл жэлдэ ехэ һайхан энэ ремонтнуудые хэжэ, энэ музейдэ мүнөө ажалнай ехэ урагшатайгаар ябажа байна. Энэ һайхан байшантай болоходоо, үшөө нэгэ хүн үлүү ажалшан бии болоо мүнөө жэлдэ. Тиихэдэ энээниие, энэ коллективное придумали, краеведческая игра. Энээн соонь хотя Хурамхаан тухайгаа. Хаана, юун, хэды ондо бии болоһон, энэ тосхонгууд тухай бүхы юумэ хүн энэ наада наадаад ойлгожо абахаар. Хүн ерээд, тиигээд хараад ябахадаа, гараад лэ мартадаг юм даа. А энэ наада наадахадаа толгой соонь гоёор орохо байна, үлэхэ байна гэжэ би тиижэ хэлэхэ байнаб. Наадан соо аймагта хабаатай 96 асуудалнууд дурадхагдана. Жэшээлхэдэ, аймагай нютагууд, мэдээжэ зонууд, амарха газарнууд, эмхи зургаанууд тушаа асуудалнууд дайралдана. Нааданай аргаар нютагаархид оршон тойрон тухайгаа олон юумэ мэдэжэ абаха аргатай болоно. Наадантай танилсалгада аймагай захиргаанай түлөөлэгшэд, бусад нютагуудай номой һангуудай, музейн ажалшад, багшанар ерэжэ, эрдэм мэдэсые шалгаба. Формат вопроса и формат трёх ответов. Слушаем внимательно. В каком селе находится школа, названная именем народного поэта Бурятской АССР, автор слов песни «Курумканский вальс» Николая Карамановича Дамдинова? Без вариантов ответит. Да, всё. А там три варианта. Делайте один ход. Ехэ һонин байна, би мүнөө гээд наһатай боложо ябанаб, наһатай болошоходомни иимэ шэнэ наадан бии боложо байхада ехэ һонин байна, һонирхолтой байна. Тоже ехээр һонирхондоо, бүхы юумэ һанаха болонош, шэбшэхэ болонош, мэдээ юумэш эндэ хуу лэ гаража ерэнэ. Тиигээд иимэ басагадта, залуу зон ехэ гоёор һайханаар иимэ наада зохёожо, манай гээд баярлуулжа һууна. Хүшэр хүндэ асуудал байгаа. Хүшэр хүндэ, заримдань хүндэшэг байна. Хүндэшэг байгаа шэнги баһа оролдохоёо, наадахаяа, шүүхэеэ, шүүхэ һанаатайб, но оролдоногүйб. А бэлэн асуудалнууд байна? Бэлэн асуудал тоже байна, баһа байна, бэлэн асуудалнууд. Бэлэн хүшэр байна. Тэрэ наадаха һуугаан хүнөө оролдожо һууха болоно гэжэ тиигээд. Танай нютаг тухай нэгэ ямар нэгэ асуудал бодотол даа, манай нютаг тухай. Манай нютагай намда тутажа ерэхэ вопрос. Асуудал, мэдээжэ арадай театр, Хурамхаанай районой. Тиихэдэнь би Барханай, минии өөрымни Барханай театр гэжэ. Тиигээд эндэ баһал Бархан тухай намда нэгэ баһал асуудал тутаа. Семь чудес света соо ямар объектнууд ороно гэхэдэнь, баһал Бархан ууламни байжа байгаа. Тоже һонин гээшэ, Бархан тухай. Хүн зондо хэлэхэ байнам даа, залуушуул, хүгшэн зон хадаа, сүлөө сагтай гээд эндэ ерэжэ наадажа байхада ехэ һонин байна. Хүндэ тархидашье время үнгэргэхэдэ һонирхолтой байна. Хуу саашаа мэдэжэ, хадуужа абажа байхада, конечно, яһала һайн ааб даа, залуу зондо бэшэ һайн. Зарим зониинь манай хүгшэн зон баһа мэдэнэгүй, залуу зон баһа мэдэхэгүй зон байна гү даа. Как-то ехэл һонирхолтой, ехэл наадан байна гэжэ хэлэхэ байнаб. Сегодняшняя игра о природе, об культуре Курумканского района даёт такой мотив, чтобы узнать свою малую родину больше и узнать такие моменты, которые человек ещё не знал. И с помощью этой игры он узнаёт свою родину, край и передаёт это всё наследие подрастающему поколению. Я считаю, вопросы для взрослого населения довольно будут сложными, так как он много числовых там выражений. Лучше эти числовые выражения заменить словами, потому что где-то человек слышал, может он эту игру хорошо сыграть. Для меня нет таких сложных вопросов. Я вообще как краевед, я знаю это и занимаюсь Курумканским районом. Но был один интересный вопрос, конечно, это время строительства телеграфной линии в Баргузинской долине. Потому что здесь и телефон вводили, и телеграф вводили. Вот это был сложный вопрос. Назовите главный культовый объект Курумканского района, где ежегодно проходит большой молебен и который входит в пятёрку главных савдаков Бурятии и Монголии. Энэ наадамнай ехэ һонин, удхатай. Намда һанахадамни ехэ ямархан зон наадахаар байна. Һургуулиин жэгэ, ехэ зон жэгэ, дунда зэргын зонууд хуу наадаха байна лэ даа. Ехэ һонин, манда хадаа иимэ наада ещё олон боложо байха юм. Ехэ һонин байна. Асуудалнууднай ехэ хуу түүхэ юумэ мэдэхэ гэжэ манда тиимэ асуудалнууд табина. Нэгэшье хүшэр асуудал үгы байна. Эгээ ута уһан урдажа байгаа уһантнай ямар нэрэтэйб гэжэ һурана. Баргажан, Байгал далай соо орохо гэжэ. Эгээ намда тиимэ тута. Тиигээд ещё нэгэ бэлэн юумэ, ямар асуудал байба. Нэгэ Могойтой нэрэтэй ямар нютаг, село бииб гэжэ. Тиигээ Могойто гэжэ село бии гэжэ хэлэбэбди. Ещё юун гэжэ. Дуу гээд, гоё дуу дуулабабди. Тэрэ ещё гараагүй байна. Хүрөөгүй байнам тэрэ асуудалда. Тиимэ краеведение тухай ородоор хэлэхэдэ идея гээшэ урданай байгаа. Тиимэ нэгэ клуб хэхэмнай гэжэ һанаатай байгаад, тэрэмнай шэд бүтээгүй. Тиимэ мүнөө музейдэ ерээд, энэ юбилей музейдэ иимэ наада хэел даа гэжэ дундаа зугаалаад, энээниие хээ гээшэбди. В основном материалаа энэ музейн юун соонь абаабди, документнүүд сооһоо. Нүгөөдэлынь зон юумэнһээ һуража, мүнөө тиигээд баһа интернет юумэ бии болонхой, тэндэһээ абажа, тиигээд энэ 96 асуудалтай тиимэ наада хээбди, 96 асуудал, каждый асуудалдань гурбан үнгын ответ гэхэ юм гү? Тиигээд тэдэмнай хэдэн болоно? 300-та. Юу шүүжэ абажа, гээд энэ наада хээбди. Энэ наадамнай гансахан ехэ зондо бэшэ, бага зондо, багашуулда баһа туһатай юм болохо байгаа. Олон зон олон юумые мэдэхэгүй, история, краеведение, Хурамхаан тухайгаа. Иигээд баһа һонин юунүүд бии, энэ хэжэ байхадамнай олон нюанснууд бии болонхой. Например, хэдэн ондо Хурамхаан тосхон бии болонхой. Гурбан асуудал, гурбан асуудалынь гурбуулаа адли байха болоно. Хурамхаан гээшэ гурбан Хурамхаан байна. Нижний Курумкан, энэ Курумкан и Верхний Курумкан. Гурбан село. Тиигээд тэрэ нэгэдхэжэ, энэ район центр бии болонхой. Гээд тэрээндэ хадаа Нижний Курумкан гэжэ бии болоо. Тэрэ Ходорын буряадууд ерэжэ, иишээ нүүжэ ерээд, тэрэ провал яахатай. Тэндэ газар абажа, церковь барижа, һургуули барижа, тиигээд һая Хурамхаан гэжэ село бии болонхой, Нижний Курумкан гэдэг байгаа. Хурамхаанай хрестнигүүд гэдэг байгаа. Тэдэнииешни православиедэ орогты, хрест үлгэгты, тиигээд тэдэнэй газар үгэхэбди гэнэ. Тиимэ баһа истори. Тус наадан хадаа һурагшадта ба ехэшүүлдэ нютагай нэрэ суута юумэнүүд, түүхэдэ үйлэ хэрэгүүд ба заншалнуудаа тусхай һонирхолтой түхэлөөр ойлгожо абаха, нютаг можые интерактивна аргаар шудалха зэбсэг болоо. Энэ хадаа хаанашье ябахадаа абажа, сүлөө сагтаа наадаха, бэеэ һамааруулха наадан болоно.